Lo voy a hacer con mi magia. Miren. 1, 2, 3. ¿Vieron? Sí, se fue. Y así es para tener magia. Y eso se pone primero el juego y después el palo. ¿Sí? Hello. Aquí está mi hermana. Aquí está, es mi hermana. Y mi mamá está lavando los trastes ahí. Está medio enojada. Ahí está mi. Siempre se le ve la cara de enojada. Solamente cuando sonríe. No Bueno, se le ve la cara de entonces, enojada. adiós. Ya aprendieron otra malla. Adiós. Adiós. No me traumen, a ver. Déjame grabar la fogata. Agua.